Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Allin tuta kachun wawqillaykuna panillaykuna, allin tuta kachun qarichaykamuskanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan tardeaykamunchik parami hapirullawanchik wawqillaykuna panillaykuna, allin paraykamun tempranomanta kunan kay Huamanga llaqtanchikta huk lawkunamanqa manataqsa parachkantaqchu, huk lawkunallaman atipakamuchkan riki para. Chaykunamanta rimarisunchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki wakiq rimaykunamantawan chaynaqa riki apurawllaman ña willakuykunaman yaykullasunchik, pero punta qallariypiqa rimakuykullay qankunapa llapachallaykichikpa masuwa mallulla majella mata llaqtanchikpa awqan kasunchikchu, más bien kuyakuyninchik yanapanakuyninchik hukninchikmanta hukninchikkama kachun sapa punchaw, hinaspataq riki siempre qawanakuchkasunchik llaqta puraqa riki wawqichallaykuna panchallaykuna. Saludos a Wiraqucha Alejandro Alvarado y lliwchapaq riki wawqillaykuna pallaykuna rima kuykuylla riki sumaq rima kuykuylla. Kaypi huk dibujochata qhawachkarqani riki churaykamusaq kayta, kay qhawachanman hina hawachallanman churaykamusaq kaynanpa kachkan qhawaychik. Kay redes sociales kaqkunapaq riki kaypi kay dibujochata churaykamunku, hinaspa nichkan riki nueva vacuna COVID-19, pero ya tengo tres, pero aún no te mueres, sigues vivo, nisqa tikachachkan awqawan mana vacunachikuy munaq. Bueno, da pensar, da pensar, wawqillaykuna panichallaykuna riki kay na publicacionkuna riki. Pero punta qallariypiqa, a ver, kay willakuy chayarimun, a ver, a ver, kichaykusunchik. Paromanta. Amenazakamuchkankum parowan tanto transportistas, kunan chaymantaq ñaqa rimarqanchikña, y Frente Defensa. Transportistakuna nichkanku parosunmi, manam kay Vía Los Libertadoresta sumaqtachu waqaychachkan nispa nin rikaw. Haykapipaq kay 29 de enero, 29 de enero haykamantaq tupamuchkan, a ver, qhawaykusunchik, lunes. Kay hamuq huknin hamuq hukninpaq rikaw, ña chay convocachkankuña los transportistas kay mantenimiento nisqanta kay Vía Los Libertadores ruraykunankupaq. Mantenimientollaqa manam valenñachu kay Vía Los Libertadorestaqa, niraykichikña wawqillaykuna pallaykuna. Astawanqa musuqtaña ruraykachichunku, musuq asfaltochataña wachanpi tallchaykuchunku, kichakacharispa, aspikacharispa, quizá huk wakiq lawkuchaku campuchankunapiqa kimsa viatapas ruraykullanmanku rikaw, chawpichan pasanayuqkunata, chaynapi riki mas sumaq allin kananpaq rikaw. Mientras kay Frente Defensañataq nichkan, bueno, parosunchik ya nispa. Astawanqa mana kay gobiernopa contranpichu chay parotaqa rurayta munachkanku, pipa contranpitaq chay parota rurayta munachkanku. Kaypaq quizá pariki kay punchaw, a ver, lunesllaña, lunesllaña. Lunes mana, miércoles. Entonces lunes, martes, ojalá ya hukaqninwan chay Frente Defensapi kaqwan parlaruswanchik, porque paykunapas sasatam sasatam entrevistakunku, hayninpapas entrevistananchik karqa diciembre killapi, churarqanchik, rakirqanchik incluso punchawtapas, pero mana hamurqakuchu. Kunan nichkan parota ruraykusunchik imapaq kay miércoles punchawta, movilización, paro, movilización, pero mana paro parochu kanqa, simplemente movilización, marcha de protesta nispalla nichkaypiqa. Ya. Pero chay marcha de protesta a veces parowan tupachinchik, pero mana paro parochu kanqa, simplemente movilización nispallataq kaypiqa aclaramuchkan riki. Pero sichu movilización kanqa, callekunata riki huntaykuspa tapaykunqa, hinaptinqa ya paralización chay partipi rikaw. Pikunaya participaykunqa, participaykunqakuchu imaynaya paykuna mañachkanku. Chay pandemiallapimiki chay 1 sol 50, 2 soles nisqantaqa cobrakurqaku. Kunanqa riki ñam pandemia tukunña juntay juntayllataña riki al fondo hay sitio nispara kichki kichkita ñitinaykusparaq rikaw. Imaynam chay coca tarpuqkuna aqtata saru saruykusparaqmi uchuychallata pakitanku rikaw. Igual mientras papataqa mana atiswan chay ruraytaqa riki. Ni saratapas cocata maqtachata sarunku riki hinaspa ñiti ñitiykusparaq pakitamunku uchuychallata llasa llasaqchata chaynatan runakunatapas pakitaykullachkanku kay microkunapi wawqillaykuna pallaykuna. Y nichkan riki bajachun 80 centimosman, 80 centimosman bajarunqakuchu ñuqamantaqa allinchunmi 1 sol kanman 80 centimos llumpayñataq. Pero está bien un 80 centimos munachisqa paykuna 1 sol 50, o sea, negociación parlariy kanman riki. Bien, chaynatam chay Frente Defensa riki chayman yaykuchkan riki. Reducción de pasaje urbano 80 céntimos. Primera marcha de protesta nichkan, 17 de enero, 4 de la tarde, tawa horasta riki puriy kanqa. Chay kasuchikunqachu imaynaya puriqkuna rinqachu imaynaya kaypi nichkan willanakuychik willanakuychik nispa riki wawqillaykuna panichallaykuna. A ver, masta rimarispanchik kay naturaleza nisqanmanta rimarispanchik kara riki aunque ña punchaw rimanchikña. Pero kay parte policial nisqanmanta rimachaykusunchik ya, o judicial policial nisqanmanta. Na tayta machucha tayta Aníbal Torres paytam investigación preparatoria nisqanman haykuykunku rika, qam Castillopa runanmi kanki, qampas uchkuachipim tiyanayki nispa rika. Castillota mama Betsy Chaveztaqa tiyachichkankuña uchkuasipi paytapas apaykuyta munachkanku, aunque Castillota yana Castillo lluqsinanpaq yanapaykuspa paykuna favoreceykuchkaptinpas, pero chaynama chay política rika. Hinaspa nichkan riki astawanqa qullqikitapas ya qullqikitapas ñuqaykum hapikunayku sayachinaykim estadoman nispa nichkanku riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Qullqinsi kachkan riki achka achka taqirayakuchkan qullqi. Chay taqi qullqichantam qichuyta munachkanku haykata 1 millón de soles nisqanta. Porque paypa qullqinsi kakun kay tayta Aníbal Torrespa achkallay achka. Según kay maypicha ñawinchachkarqani kay pichus mana chaytaq churaykamusqanichu. Achkasus kakuchkan qullqi, taqirayakuchkan. Chaysi kaytaqa huk pat nadachallata patachallanta rakichaykuyta munachkanku 1 millón de soles nisqan, pero ñuqanchikpaq achka qullqi suñay chay 1 millón suqa aw. Tin chay riki kanqa como reparación civil nisqanpaq servikunanpaq nispa nillachkanku riki wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynata riki juzgado niykurun kaypi kachkanña riki juzgadopa rimarisqan resuelve declarar improcedente por ahora la solicitud de medida cautelar de retención de cuentas bancarias, crédito suma de 1 millón de soles nispa chay resolución que quedó tener el imputado Aníbal Torres Vázquez, presentado por la Procuraduría General de Estado, en los seguidos por la presunta comisión de delito de rebelión a tentativa comprobación en agravio del Estado. Kaypi nichkan riki manan chay qullqichantaqa qichuswanraqchu, investigacionraq puririchun nispa riki chay Poder Judicial mana aceptanchu wawqillaykuna pallaykuna chay 1 millón de solesta quitasunchik niptin riki. Bueno, chaynama atiysapakunaqa siempre aunque Castillo riki llaqtapaq Aníbalninta llamkarqaku, pero Aníbalmanta rimaspaqa nichkanchik paypas manam neto neto castillistachu karqa, astawanqa sunquchanqa fujimoristam karqa, hinaspanmi imakunatapas qipanchachirqa mana Castillo rurananta dejarqachu ninkutaqmi riki. Bueno, investigachunkuya. Ñuqapas paypa contranpi achka cosita, achka cosata rimarqani wawqillaykuna pallaykuna. Huchayuq kaspa maylawmanta chaylawmanta kaspapas huchanman hinaya pagachaykullachun riki. Chayñataq riki mama napa mama Patricia Benavides paymanta rimarispa certificado de estudio lluqsiramusqaña. Tienes kay certificado de estudio lluqsimun qhipachataña, Chay titulunñataqsi puntachata, imaynataq chayqa antes kay certificadomi puntachata lluqsimunan, chay certificadowanñami titulukunaqa lluqsimun. Tin chaynakunatas tarichkanku hatipaspanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki ña kay mama Patricia riki ama investiganankupaq kaqlla riki reclamakullachkan ama investigawaychikchu nispa amparota presentakun chay riki kay Poder Judicial mana munanñachu kunanqa sayapayaykuyta manaña atinñachu riki sayapayaykuyta porque llumpay riqsisqa kachkan chay organización criminalninwan principalmente chay secretario especialninwan secretario especial kakusqa rikaw pay nisqankunata riki o sea Patricia Benavidespa nisqankunata cumplichiq y chaymi kachkan kunanqa testigo rikaw. Entonces chayñata riki asuykuntaq kay mama Patricia Benavides tayta Jorge del Castillo aprista apristakuna kunanqa yanapachkanku Colegio Profesionales de Lima chay apristakuna kanku imapi yanapachkanku yanapachkanku astawanqa mama Benavides imapaq payta yanaparuspa lograruptinkuqa imata pasakunqa paykunami astawan riki ya kunanqa ganarunchik ya llapa juicioykuta nispa kikin Jorge del Castillomanta qallaykuspapuni chay Jorge del Castillomanta rimachkanchik manam presidente Pedro Castillomantañachu no chay Jorge del Castillomanta qallaykuspa llapa chay investigacionninkuta riki lliw guardarachinqa rikaw chay archivamiento nisqanta rurachinqa y chayñataq riki wakiqkunaqa ña rurachinkuña rikaw y chaykuna riki gracias qan riki chay investigacionniykuta waqaychaykachinki guardaykachinki archivaykachinki ya kunan riki yanapasayku nispa riki yanapachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna hinallaraq congresopis igual yanapachkan hinalla mama Benavidesninkuta ya kikinku puraqa yanapanakunkuya maykamaya yanapanakunqakupis chaywan qawachikuchkanku paykuna riki huklla kasqankuta puntamanta llamkarqaku chayna y kunanpas hinalla riki llamkachkanku seguramente nichkan riki Benavides ñuqa wichirusaq qamkunapas wichirunkichikmi ñuqam declaraykusaykichik nispa posiblemente amenazachkanpas riki aw imaynay pasakuchkanpas chaynataq riki chayniñataq kay familia Fujimori chaymanta pas yapachaykusunchik aunque rimarqanchikña pero igual yapachaykusunchik tayta Alberto Fujimori riki libre kachkan Kinyi Fujimori libre mama Keiko Fujimori libre aunque paypaq ña qallaykun riki chay juicio oral nisqan pero igual paypaq riki karqa ama kay Perú llaqtanchikmanta lluqsinanpaq riki prohibición chay prohibiciontapas anulaykachinku wawqillaykuna pallaykuna kaypi nichkan riki junio qayna wata junio killapim tayta juez Zúñiga riki niykururqa 36 killa riki ama lluqsichunchu kay Perumanta kay presunto por presunto delito organización criminal y lavado de activos nispa riki aw kunanqa chayta hina kikin poder judicial kay Fujimorita yanapachkan niykaramun manañam chayqa necesario ñachu pobre Keikollata kachaykusunchikña nispa kaq kaypi kachkan documento resolución a ver resolución número 94 de fecha 30 de mayo de 2023 chaypi riki kay juez Zúñiga rikaw juez de cuarto juzgado de investigación preparatoria nacional en el externo declaró fundado el requerimiento de comparecencia restringida y impedimiento de salida del país del acusado Vicente Ignacio Silva Chica, en consecuencia formándola, declarando infundada el referido requerimiento fiscal, habiéndose continuar el mandato de comparecencia simple en los seguidos de comisión de delito, lavado de activos y otros en agravio del Estado. Chaynata nichkan declara fundado en parte recursos de apelación a postulados y defensas técnicas José Klimper Ackman, Adrián Tarazona Martínez de Cortés, Ana Gers Garfias de Vega, Pierre Paolo Figari, Keiko Fujimori Iguchi, Mar Vito Clemente, Jaime Usiyama Tanaka, llapachankupaq rika, llapachankupaq karqa chay sentencia ama kay Perú suyunchikman lluqsinankupaq. Kunanqa chayta riki kaqlla niykurunku, ama kunanqa purikamuychik, pasyakamuychik, ya manañam chay kanñachu chay restricción nisqan riki nispa kay llapachanpaq. Entonces llapachan fujimoristakuna kunanqa riki comadren, compadren juezkunawan riki beneficiachikuchkanku rikaw. Y chaynama paykuna atiysapa riki munaysapa rikurikurunku kay fujimorismo, hinaspa riki enemigutaqa riki llaqtata dirigentenchikkunata, kaq dirigente Frente Defensa mama Rocío paytapas tiyachikuchkanku uchku wasipi riki, terukum kan nispa chay tiyachikuchkanku. Y huk law llaqtakunapi kaqkunapas igual tiyakuchkanku, igual presidente Castillo tiyakuchkan, chayñataq riki Betsy Chávez tiyakuchkan, chayna riki, mientras paykunañataq mana, paykuna kastaqa, a ver, PPK wasinpi, Keiko Fujimori wasinpi, chay na, chay King Fujimori tawa watapaq sentenciaykunku, pero wasillanpi kananpaq. Ma tayta Alberto Fujimorita qayninpalla hurqurunku wasinpiña tiyakuchkan. Y chayna wawqillaykuna pallaykuna paykunapaqqa. Mientras tayta este tayta Castillo, presidente Castillo, paytaqa uchku wasipi tiyachu astawanqa ya chaypiña wañuchunpas niq hina riki 34paq riki mañachkanku uchku wasipi tiyakunanpaq. Chaymantaq tayta Cerrontapas riki, Cerrontapas riki, Keiko Kenyita ninku tawa watam sentenciasqa kachkanki nispa. Mientras Cerrontañataq 3 wata 6 killantin sentenciasqan kachkan nispa. Entonces Cerronta sentenciaykunku prisión efectiva, Kenyitañataq ma wasichallayki tiyakuspallayki chaymanta hamuylla hamuchaykus firmachaykunki nispa. Chaychu chay justicia wawqillaykuna pallaykuna manam riki chaynanpachu chay justicia riki, pero paykunaya chaynata manejanku justiciata. Munasqankuta ruwakullanku wawqichallaykuna panchallaykuna kay justicia nisqanwan. Paykuna chay constitución, chay leyes chaykunata sarutiakunku, pero paykuna huk sarutianantaq munanchu. Único paykunalla dueño tukurunku, claro, Fujimorimupa, Fuji tayta Alberto Fujimoripa ruwachikusqan chay constitución riki, entonces chay huk tupanantaq munankuchu paykuna esosaqa riki tupanku, tikranku, este tikrapayanku kamachikuykunata munasqankuta riki rurakunku. Huk nin riki, ya bueno, chay constitución valinchu, allichachaykusunña kay partichata kay parte. Mana, mana, mana. Constitución intocable, manam pipas tocanmanchu. Nueva constituciontaña chaynaqa, mana, mana, mana. Kay constitución único, huk constituciontaqa manam. Ya chaynata ninku. Imañamá chayqa wawqillaykuna, panichallaykuna. Chayñataq, a ver, rimarisuntaq riki kay provinciamanta rikaw. Yachasqanchik hina kay na sesión de consejo nisqan kanan riki libre pipas maypas uyarikuswanmi, manam chayqa pakasqachu kanan. Vinchos ukupi, Sucos ukupi, Huantapi, kay Huamangapi, maypipas, pero manaya chaykunata respetachinchikchu, nitaq autoridadkunapas munankuchu respetayta. Astawan autoridadkunaqa mana munankuchu chaypi imapas rimasqankuta uyarikunanchikta. Pero libre ya, chaynata nin rikaw, chay transparencia nisqan chaykunaqa libre porque paykunaqa kanku empleados públicos. Alcaldemanta qallaykuspa llapa funcionariokuna son empleados públicos, o sea, empleadonchik en realidad ñuqanchikpa, llaqta runapa. Pero kay empleadonchikkuna riki imapas rimasqankuta parlasqankuta mana munankuchu uyarinanchikta. Frente Defensa del Pueblo Ayacucho nin, Frente Defensa kaypipas allinta chaypipas hikutachkan riki, allinmi allinmi Frente Defensa. Frente Defensa nin riki alcalde provincial chay transmisión online o transmisión virtual chaytaya churamuy chaynapi munaqkuna uyarikunaykupaq y chaypi quedanqa hinaptinqa riki tiempuyuq kaptin riki uyarikunaykupaq nin chaynampata riki. Aw, pero ichaqa kay alcalde mana munanchu. Ima nintaq? Sasan chayqa presupuesto kanchu transmitinapaq, manam chaytaqa ruwaswanchu nispa. Pero wawqillaykuna pallaykuna, ima presupuestotaraqtaq necesitanku chay transmisionpaq? Kachkanmi chay imagen nisqan chay área sapa municipiopi. Chaypi trabajan huk comunicador titulado, papelniyuq. Y paypa brazonkuna kachkan, simplemente paykuna camarachata churaykun, celularcha, aunque municipiopiqa claro, tiene que ser de calidad. Pero kan riki camarakuna profesional chaykunata churaykuspaqa kannin monitoreaykunallanmi chayqa. ¿Acaso sapaqtaraqchu transmitiqta contratanqaku? Manamiki chaynachu. Ñuqanchikpa compromisonchik compromisollanchikpimiki contratanchik riki fotógrafota, camarógrafota, filmadorta. Porque ñuqanchikpiqa mana kanchu riki chay profesionniyuqkuna. Quizás ñuqanchikkunapis yachanchik yachaytaqa, pero ichaqa Chay compromisoyuq kasqanchikrayku mana camarantinchu riki muyurinanchik, hinaptinqa necesario huk contratananchik. Pero consejopiqa kanmiki áreakuna, tapis área kachkan riki especial, chaypi llamkanku kayna especial periodistakunawan, kay llapa willakuykuna chaqchuriwan, llulla willakuykuna qipanchaywan, chiqap willakuykuna hatunchaywan. Porque paykuna riki kay portal de Municipalidad Provincial Huamanga nisqanpipas wischurimuchkanku tukuy ima willakuykunata. Alcalden kayta ruwarun, alcalden wakta rurarun, kaqay kaynata rurachkaniku, alcalde avanzachkan, Huamanga avanzachkan nispa riki publicamunku. Kaypi maskaykusaq, a ver, Municipalidad Provincial de Huamanga, Gobierno Regionalpa miswaq kan, Provincial de Huamanga, chayta riki maskaykusunchik. Tayta Juan Carlos Arangowan, a ver, imatataq kaypi churaykamun, kaqay fotota churaykamunku, a ver, vamos a poner, imataq kay churaykamun, ahora sí. Churaykamusaq kaypi qamkunapaq qawarinaykichikpaq, a ver, ahí está, hanaychamanraq, ¿dónde está? ¿Dónde está? Un poquito hacia arriba, ahora sí. Kaymi chay portal. Kaqay kaypi ruraykamun, churaykamunku kay Carnaval Ayacuchano 10 al 14 de febrero, nispa rikaw. Kaypi condolencia nisqan churaykamunku, kaypi carnaval tusuykunata publicamuchkanku. Ahí está, pues. Mana manachu rikukunchu kayqa. A ver, imaynata churaykusunchik, kaychaman churaykusun. A ver, a ver. Ajá, ahí está. Chay tusuykuna, a ver, volumenniyuqmi kachkanku. Es mi comparsa del consagrado. Chaykunata publicamuchkanku. Entonces chay personallamiki wawqillaykuna kaypi incluso publicaykamunkuña ruta rika maymanta maykama chay comparsakuna purinanpaqpas sábado 10 de febrero chay punchawta riki desde waka Parque Simón Bolívar nisqanmanta puririmunqaku kay Punta Hospital punkunta o kay ninchik riki kay Estado Leoncio Prado chay chay avenidata chaymanta riki kay Parque María Parado Bellido chaykama chaymanta derecholla hamunqaku parquekama parqueta muyuriykuspanku kutirinqaku imam kaqta y chay kutirispankuqa más o menos kay Jirón Bellido chay chaymanta cada unoña comparsakuna hanayman urayman riki pasakunankupaq paseakustin rikaw chay kachkanña recorrido nisqan kaqaya. Chaykunata ruwamuchkan chaykuna publicamun. Entonces chay ruraqkunallamiki camarachata churaykuspanku transmitichaykamunmankuqa mayna mayna equipo profesionaltaraqtaq necesitan masiaw ñaqa kay municipio wawqillaykuna pallaykuna. Kaq kaypipas apoyanakusqan yanapanakusqankuta kaqaya publicachkanku kaypi nichka brinda atención inmediata a los afectados de inclemencia del tiempo nisqa kaqaya riki churaymuchkanku. 5 de enero. Entonces kaykuna ruranantinallamiki chay publicarimunmankuqa sesión de consejo nisqantaqa. Y mañananchik distritunchikkunapipas chay sesión de consejo kachun libre wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay kay SAT nisqanpa llamkasqantapas, aunque SAT riki kay municipioman apichisqa, pero sapaq oficina paykunapa llamkasqantapas chaqay churamuchkanku. Embargo nispakunarqa, manchay contribuyentekuna mana pagaqkuna debikuqkunapatan wichqachkanchik wasinta kitapuchkan nispakuna publicamunku. Chaykuna publicaq hinallami kaqay sesión de consejota ruwachkan alcalde hawasunchikyá nispa publicachaykamunmanku ima sasataq chay wawqillaykuna pallaykuna. Concurso de compositores chaypas hamukuchkan del 12 al 29 de enero. Chaymanta imatataq kay publicaramun Agroindustria Ayacucho kaypi llapa productokunata publicaykaramunku carnavalmantapas kaqaya rikaw carnaval suyasuchkanki nispa fotokunata publicaykaramunku aqhay videochakunatapas publicamuchkanku rikaw ya se avecina bicentenario. Entonces kachkanmiki chay equipo riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay alcaldeqa riki manam yachayta quwayta munanchu rikaw manataqmi chay rurayninkunata riqsinanchikta munanchu. Chaynapimiki harkakullanku wawqillaykuna kaqay serenazgopa chay cámara vigilanciawan qatipasqantapas grabaykuspan publicamunku rikaw kaypi incluso chay yanapanakusqankutapas serenazgo kaynatam yanapayku nispa tomanakuykuspanku publicaramunku publicaykaramunku y chayna llamiki chay sesión de consejokuna publicaypas wawqillaykuna pallaykuna. Entonces alcaldía mana munanchu wawqillaykuna pallaykuna yachananchikta rikaw. Entonces ojalá kay frente defensa chaypaq hasta qhari tukuykuspa quizás llaqta runakuna riki protestawanpas riki yaykurisuwanchik plazaman hinaspa consejo wasita wichqaykuspa riki señores transmitimunchikyá llapa sesionkunatapas nispa riki mañarikuna kanman. Imatay tanteaykunqa Frente Defensa kay mana kay municipiopa chay publicamuy munasqanwan rikaw, porque chay chayraq chaykunaq pasakuchkan rikaw, chayraq presentaykunku hinaptin riki como chayraq riki kay contestakuykunapas kachkan rikaw. Chaynata nichkan riki FREDEPA exige al alcalde y al consejo municipal a que implementen transmisiones en vivo de las sesiones de consejo. Chay implementación ancha sasachum wawqillaykuna palaykuna, manam ancha sasachu kachkan camarankuna riki consejopaq, manam presupuesto kanchu nispa ninanpaq eso sea allin rikaw. Chayñataq riki chaynañataq kaymi suceqa kachkan, ojalá allin kanman y municipionchikkunapi avanzanmanña chay parte, porque qayna punchawpas justo rimarirqanchik chay subprefectowan, subprefecto de Vinchos, hinaptin manaraqmi kaypi chay plan kanraqchu nispa, pero a nivel Huamanga chay planta ruwaykusqakuña rikaw, plan kay fenómeno del niño nisqanwan. Chaypi nichkan riki kay fenómeno niño, kay parakuna chayamuspa sasachakuymanpas churallawaswanchik, bueno, chaypaq emergenciapaq 300.000 soles rakiykunña, ña 300.000 soles kachkanña, listuchallaña atendichinakunapaq rikaw, wasi imapas wichichkanman, lluqlla imapas ripuchkanman, chayman maquinaria pawanan, carrokuna pawarinan, ambulancia pawarinan, serenazgokuna pawarinan, en fin, riki, según sasachakuyman hina rikaw, nichkan por temporada de lluvias ña kachkanña 300.000 soles. Winchu llaqtanchikpi haykapiya destinaykunqaku hayka solistaya, porque su prefecto nichkara qullqichatawanmi rakichananku, mana chayqa yanqapaqmi riki kanqa. Yan hawakachakusaqku parlaruspapas mana presupuesto kaptinqa nichkan rikaw, siempre imapaqpas presupuesto ya puririna imachapaqpas carrokuna riki mana faciltaq pawarinchu, emergenciakuna kan natinqa riki cada áreapa kan riki presupuestonku chaywan puririnku, pero kay hukkunapaq kay sasachakuykunapaqqa mana hayparinqachu rikaw. Entonces ya 300.000 soles ña kachkanña provincia ukupi wawqichallaykuna panichallaykuna. Chaynataq riki kay Universidad Tecnológica del Perú, UTP, kay Ayacuchopi filialninkuta kichanqaku. Ñuqamantaqa allin wawqillaykuna llapan universidadpas San Marcos, Universidad de Ingeniería, chay Agraria La Molina, chaynakuna kichanmanku kay Huamangapi, Huamangapi necesario, necesario wawqillaykuna. Karamiki, hinaptinmi sonido riki chay llapa mana allin universidadkuna wichqaparunku, kakurqamiki filialkunaqa ya ima sutiyuqkunaña rikaw, Mariátegui, Alas Peruanas, hukninta yuyanichu, Garcilaso de la Vega, chaykuna karqa, maskuna karqa rikaw, chay wiraquchakuna riki mana sonidopa chay revisionninta riki pasanchu rikaw, rasyalla riki kasqaku, mana cumplisqakuchu riki, hinaptin mana cumplisqankurayku riki wichqarunku rikaw, hinaptin chaynapi chaykuna chinkarun, hinaptin universidadllaña riki kachkan atipanakuspa, kitanakuspa, kitanakuspa yaykunapaq antes. Kunanqa mirachanqañas universidad kay Yunkalawman, más escuelakunata kichachkanku kay Huamangapipas y kay sur lawpipas kichanqakuña filialninta, ña chayta parlarunkuña, ña ima especialidadkunas kan kay sur lawman, ña chaykunatas parlachkanku, allinmi chay riki sur lawpi kaqkunapaq. Aunque congresopi nichkan universidadkunata masta mirachisunchik, haykapiraqchik chayqa lluqsikamunqa, sabe Dios, pero kay musuq oficinas de enlace nisqanqa riki fácil chayllaña wawqilla, porque chaykunaqa riki existinñam, ña funcionachkan como UTP ña funcionachkanña. Aw, hinaptinqa riki ya simplemente filial nisqallan kichaykullanqaku. Pero chaypaq riki primero local riki necesitakun riki, aw, porque mana chayqa ima localpima warmakuna tiyaykullanqaku. Tinsi kunan kay Ayacuchopi moderna construcción de UTP qallakuykunqa wawqillaykuna pallaykuna, Universidad Tecnológica Perú. Es moderno kan hinaptin chay munapakuspanku kay Universidad Nacional San Cristóbal Huamangapas kay punkukunata wakiq localkunatas modernizanqaku wawqillaykuna pallaykuna. Allin modernizay kachun ya riki, ay mananchu haykananchu, más bien riki modernización, nuevas construcciones, kunanqa riki alagachakunañam kay construccionkunapas huk clasichakunañam kay tecnología avanzasqanman hina riki, ay Universidad Nacional San Cristóbal Huamangapas chay modernizanqasá, principalmente kay entrada principal y wakiq localkunata riki, Mana llapachallan chay llapa facultadkuna escuelakuna escuela de formación profesionalkunapa salonnin mana chaytaqa atinqakuchu modernizaytaqa porque chaykunaqa ña riki qispisqaña, más bien paskaspa quizá huk proyectowan rurachinmankupas, ni chaypaq ni qullqipas kachkanchu. Apenas ñaka ñakayta riki gobierno regional achka achka warmakuna kasqanrayku, votokuna logrananrayku riki ruwachipuchkan riki, tukurachinqachu imaynaya chaykunapa riki qhawarina kachkanqa kunan watapaq, qayna wataqa riki atipanakuspa qichunakuspa hinañam qallaykarachinku. Entonces, muy bien, kaypi nichkan incluso kaypi Sergio Canchari, ex regidor, promotor de inversión privada, paysi riki promotor chay UTP pus kay Huamanga llaqtaman apamunanpaq. Entonces, ña kachkanñas allpa, allpata rantiykun propio kay universidadpaq rantiykapunku. Tin chay allpapis chay kanqa nichkan, a ver, 5 pisos, pichqa pisoyuqsi kanqa huk edificio. Chay pichqa pisos, sapa pisopi seguramente huk facultad, huk área o formación profesional, bueno, funcionanqa. Imaynatay paykuna tantanakuchkanpas, facultadninpichu funcionanqa, escuelallanpichu funcionanqa, imaynaya paykunapiña chayaq penden riki, quizá llapanpas riki, una facultad, sus escuelas, chaynapas funcionanqapas riki, chaynata riki vice rectorado académico administrativo, chaykunaqa riki taksa oficinakunallam riki. Bien, chaynam pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Chayñata riki kay willakuy chayarimun kuaka namanta riki, a ver, may municipiotaq kay municipal distrital de Acocro. Imam pasakun kay municipalidad distrital Acocropi wawqillaykuna pallaykuna. Obra ruraqmansi pagarunku llapachanta qullqita. Hinaspas chay pagaruspan mana sumaqtachu qhawaykullasqaku. Hinaptinsi chay empresa entregaykun mana tukuchisqata. Chaqa nichkan 890 mil soles nisqanta chay obra de saneamiento nisqanpaq pagarunku. Haykapiraq chay karqa 2019, 2022, chayqa punta gestionpi, mana kay gestionpichu rika, no, chay punta gestión 2019 al 2022. Hinaptin chaypi nichkanku, bueno, paykunam kaypi tuqpisqa kanan nispa. Chay qullqi hapikuykusqankuwan. Paul Bendizou Barrientos, Víctor Paco Espinosa, Víctor Poco Espinosa, Percy Alberto Quispe Tello, Huber Taipe Mañuico, Wilfredo Hermosa La Torre, Eduardo Flores Palomino, Alejandro Donato Morales y Noel Gómez Callañaupa. Chay wiraquchakunas chayta riki ruranku, aw. Chay obrapi segura llamkaqkuna riki, aw, chay gerencia de obras chaypi kaqkuna ya. Chaykuna riki paganakurunku, hinas mana tukusqata chaskinakurunku riki, aw. Porque nichkan kaypi completotas pagaykunku por obra inconclusa. Inconcluso. Chaymanta rimarispa justo kaypi uyarichkarqani huk publicacionta, chayta riki uyariykusunchik audiollapi wawqillaykuna, audiollapi uyariykusunchik, kachkanmi videopipas, pero ichaqa audiollapi. Pitaq kayta rimarin? Rimarin mana hukaqnin periodistachu, especialista tukuqchu, mana. Contraloría, Contraloría General de la República rimarin, wawqillaykuna, panillaykuna. Contraloría. Cada cinco Upallachaykachisunchikraq, ajá. Y mejor videochanchik, videontinta. A ver, vamos a ver qué pasamos, qué hacemos. Ajá, kayta ya videochaykachisunchik. Ahora sí, chaymantam chay tumpa piña piñacha kachkasqa. A ver, listo. Entonces, kaqaya kaypi kachkan, uyariykusunchik imanintaq Contralor General de la República chaypi llamkaqkuna kay obrakunamanta. Primero uyariykusunchik hinaspa explicamusqaykichik wawqillaykuna, panichallaykuna. Obras solamente se concluyen 15. Proyectos que en todo el Perú superan los 27 mil millones de soles de inversión pública. Dinero que cual desperdicio termina en la basura. En la realidad es dinero perdido. De cada 100 obras solamente se concluyen 15. Proyectos que en todo el Perú. Ah, chayna wawqillaykuna, panillaykuna. Kay a nivel nacional se qullqita kayna como kay Acocropi hina gastakunku, mana. Corullapichu chayqa pasakun. May llaqtakunapipas pasakun. May distrito. Perú llaqtanchik machusu. Ñuqanchik apenas kay programapipas hapirichkanchik Vinchos, Socos, a veces kay Huanta law kaq Huancavelica chay vecinonchikkunata o Cangallo law chaykunallata a veces hapirinchik, a veces manapas riki, porque manas ni kay Huamangapi a nivel chay 15 distritokunallatapas atichkanchikchu hatipaykuyta, porque sasa riki chaykuna. Aw, porque hatipaspaqa imakunatawan ya tariswanchik riki, aw. Pero a nivel nacional, hayka municipio kakun, hayka obrakunay kakun, wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi watan watan kay 27.104 millones. Mamallay mama, chay qullqiqa mana tukuy atiyminki ñuqallanchik riqsinchikchu chaynas qullqitaqa. Chayna qullqisutas wawqillaykuna pallaykuna taqikun niswanchu, o sino chay corrupcionpi tukukun, mana chayllachu astawanqa chay obrakunas mana qhispisqachu. Chay obrakuna mana qispiptinsi wawqillaykuna pallaykuna chay qullqi kuchiman allquman qaraykusqa hina rikurirun. Como caso kay Acocromanta qhawarichkanchik hinaptin niwachkanchik Acocropis obra saneamientota ruwasqa mana qispichinchu. Mana qispichichkaspan chay empresa riki ripukun. Akaqaya obraykichik nispa entregaykuspa pasakun. Y faltan riki tukupana riki, faltachik imachankuna chay tukupachinapaq falta qullqi riki. Pero chaynata mana allin tukusqata chaskikuykunku riki municipio, akaqaya tukurusqañam nispa riki chaskikuykusqaku riki. Nispa chay qullqita paganakuruspa aypunakurunkuchu imatay chay ruwarunkupas, pero kaqay kay sutinchachkanchik riki achkata riki, pusaqta riki sutinchachkanku. Y chayna pasakuchkan a nivel nacional wawqillaykuna pallaykuna. Más de 27.104 millones nis chayna qullqis mana tukusqa obrakunapi yanqa gastasqa rikurin. Chay obrakunas mana tukun. Kaypi nichkan según kay publicacionman hina. Tataq Contraloría apamuchkan, manam hukaqninchu riki, kay partepi allintaqma kay Contraloría kayna willakuykunata chayachimuwayninchik riki. Sapa pachak obra maypipas ya maypipas a nivel nacional Ayacucho, Huancavelicapi, Cuscopi, maypipas Limapi igual. Pachak obra. Sapa pachak obramantas autoridadninchikkuna, alcaldenchikkuna, gobierno regionalninchikkuna, incluso ministerios o mayqinpas chay rurachiqkuna 15llata tukuchinku, chaynallas qispin, chaynallas sumaq entregasqa chay proyectoman hina servikunanpaq. Wakiqkunataqa dejarunkus mana tukusqata, wakiqtaqa ariykusqallata, o sea chay llamkay qallarinanpaq ariykus chaytan sutichanku primera piedra riki. Wakiqtañataq yanqa aspikacharisqata, wakiqtañataq riki ya cimientonkuna chay na cimentacionkuna niswancha chaykuna tallirisqallata, wakiqtañataq riki ña avanzasqataña, wakiqtaqa tukupaykuna tukupanakunata riki dejarunku. Tin chay obra dejasqa kaptinqa mana servikunchu paqway ni imapaqpas. Imapaqtaq huk obra servikun? Cimentaykusqalla. Utaq ya hinaña hatasqapas karuchun, pero mana punkuyuq, mana ventanayuq, mana pintasqa, mana talasqa, imapaqtaq chay obra servikun? Nisunchikyá chay obrata ruwasqaku huk postapaq, huk casa comunalpaq o huk institución educativa o mayqinpaqpas riki llaqtanchikpi institución publicakunapaq. Pero mana riki ni mayqintapas sirvinqachu mana tukusqa kaspaqa. Tukurusqami, eso siqa riki, pintachaykusqa llapa hasta llavichankunapas candadochankunapas churachaykusqa, ya kunan servichakuni, seguruchañam chay, ya kay obra eso siqa sumaq rurasqa, qispisqa. Kusikusparaq riki arinkupas riki, chay bautismo nisqanta ruwanku riki, chay wasi tukusqanta, pero mana tukuptinqa kayta chay hayka obraya kakun a nivel nacional nichkan kaypi 2066 obras paralizadas wawqillaykuna pallaykuna kay Huamangallapiraq kakuchkan hayka obraya. Qayna wata chay Uskurimamanta rimaspa nirqanchik kunanpas kaqlla chaymanta rimasunchik hatip mana kunan kunanchu sino hamuq programakunapaq. Kunan watapas hayka obrakunata, porque kunan enerollapiraq kachkanchik, chayraqa kaqlla churanakuchkanku, mana yachakunraqchu rikaw. Pero chaymanta yachachkasun y justo rimachkasunmi. Kunan wata hayka obrakunata kay tayta Oscorima mana ruranqachu, dejarunqa. Y haykataya hinata hikutaspa rurachinqa. Mayqinkunataya. Posiblemente kay Universidad Nacional Saquisuamanca chaypi chay rurachaykunas paraliza imakunqapas. Pima yachan. Kay Huantalawpi aw chay proyecto Esmeralda Alta chaypis imaynay siguinqachu imaynay, porque chaypis recurso propio nisqanwanmi riki. Y achkas obrakuna qaynawata mana Oscorimapa na continuación de obra ninku riki chay ruwachiy munasqan paralizado. Y si kay Ayacuchollapiraq chayta qawarinchik a nivel nacional, son 2066 obras, 2000 más ninsi llapa obra mana tukusqa, chawpillapi dejaykusqa. Y sapa pachakmanta, entonces kay 2000 kaptinqa, si es 2000, 150, 200, 300, 300. Kay 2000 obrasmanta, a ver, haykayataq, 300, 300 chayata a nivel nacional qispichinku awqallaykun pallaykuna. Pero mana chay, claro, chay chayllata qispirachirqaku seguramente qaynawata rikaw, 300 chayata, chay 2000 manta. Entonces, llakikuypa wawqillaykuna pallaykuna kaykuna, chaymi llaqtanchikkunapi chay obrakuna kachkan riki, aw mañakuchkanchik autoridadninchikkuta kayta munaniku, akta munaniku, agua, saneamiento, canal, y tukuy kachkan llaqtanchikpaq necesidad. Tin chayta suma sumaqta parlaykuspa sumaq proyectota ruwaykachispam chay obrakunata riki ruwachinanchik. Mana apurawllaman perderuqta, mana chay mala calidad de materiales nispa ninku rika chay mana valeq cementokunawan materialkunata ama churachunchu. Chayta qawananchik. A vecesqa llamkachiwasqanchikraykutaqmi imatapas reclamaptiyqa riki trabajochamanta wischuruwanqa nispa. A veces upallakuykunchik. Llamkasqallayñaya kachunqa nispa. Hinaptin obra qispiruptin mana valeq. Manapas ariykuchkasqa ña perdichkanña. O iskay kimsa watamanta killamanta ña perdichkanña. Chayna obrakuna mana valinchu awqillaykuna, chaymi nichkani obrata ruwachis alli allinta suma sumaqta lliw tanteaykuspa kaynacha waknacha kachun lliwpaq beneficionchikpaq ya, y chayqa riki cuestan tanto, proyecto tanto cuesta, inversión tanto cuesta, y chay sumaqta ruwachisunchik, amaya hawanpi ukunpi. Antesmi autoridadninchikkuna manam mayqinmantapas uyarichkanchikraqchu kunankama. Rurachillachkankusa imaynatapas haykaynatapas nispa nichkanku. Porque chayraq riki qispichinqaku riki, porque qaynawataqa tukuylla tukuchirqaku riki chay punta pasaq autoridadkunapa rurasqan obrakunata riki, kunan wata o watakunaman susiqa riki qawachkasunchikña. Imayna calidadniyuqta riki rurallachkanku autoridadninchikkuna. Unay servikuqtachu, 10 watallapas servikuqtachu, porque chayna kanan garantian riki, 10 wata servikuq, 15 wata servikuq. Ya chay garantian pasarun hinaptinpas ya huk 15 watachayuqtaraq qawachanman, ya chaymanta eso ya fecha de caducidad, hasta obrakunapas, localkunapas fecha de caducidad niyuqmi kasqa wawqillaykuna pallaykuna. ¿Qué tal? Más de 2000 obras, solamente 300 obras chayllata tukunku. Sapa pachakmanta 15llata tukusqaku. Chayna llakikuypaq kay Perú suyunchik wawqichallaykuna paychallaykuna. Chayriki llaqtapi sapa vez watan watan, porque chay llaqtapi nisunchik saneamientota ruwarunku. Mana sumaqtachu ruran. Mana. Hawanpi ukunpi tikrampakunata ruwaparunku mala calidad materialkunawan. Hinaptin hinalla llaqta mañakunqa, tukuchipuayku, tukuchipuayku, estudiaykunku, manam kayqa valenchu. Huk daño musuqmanta ruwananchik, hinaspa kallaq kaqlla qallaykuykunqa nuevo proyecto, nueva inversión. Y chay punta ruwasqankuqa manañam valinña tiyanqa riki qullqita tukurqaku riki, amaya chaynakunachu kachun. Chay qayninpa chay rimarqaniña kaymanta, incluso autoridadninchikkuna, llaqta masinchikkuna toma localkunatapas ruwachkanku, chaypi nirqani. Mañakusunchik allin rurasqa kananpaqyá. Allinmi lliw asuykuspanchik alcaldenchikwan autoridadninchikkunawan rimariyninchik. Chaytaqa harkakunqa niki alcaldepas mana qankunawan parlayta munanichu ninqachu. A vecesqa mana kasuaptinchik ya chay toma localkunata a veces ruwanchik riki aw. Chayqa pasakun riki maykuna mana Vinchullapichu kay Huamangapipas siempre riki aw. A veces mana kasuaptinchik ya chaykunamanpas chayanchik, pero mayna allintaq kanman lliw autoridadnintin qayanakuykuspa llaqta comunerontinkuna qayanakuykuspa parlariyninchik ama kay Acocropi hina pasakunanpaq, ama kay Contraloriapa willawasqanchikman hina pasakunanpaq, porque Contraloriapas chay llakiypaq willawachkanchik sapa pachak obramanta 15lla qispin. 15lla qispiptinqa 85, 84 ña, chayna obrakuna sapa pachakmanta mana tukusqa. A ver, kay Acocromanta tukupaykunanchikpaq chaypi nichkan tarinkum achka irregularidad nisqanta, chaqariki paganakurusqaku 892 mil chayna qullqita gastarukunkuña y mana chay obra servikunraqchu wawqillaykuna pallaykuna. Corrupción karqa nin rika, chaymi nichkan kaypiqa qallakuykunqañam chay Acocro lawpi kay wiraquchakunapaq. A ver, sutinchaykamusunchik yapatawan. Paul Bendizú Barrientos, Víctor Poco Espinosa, Percy Alberto Quispe Tello, Huber Taipe Mañuico, Wilfredo Hermosa La Torre, Eduardo Flores Palomino, Alejandro Donato Morales Flores y Noel Gómez Callañaupa. Paykunapaqsi kachkan acciones penales. Chayraq qallarinqa chay juicio riki. Haykapia, aw, posiblemente chay juicio qispinqa, chaykunapas demorantaqya, pero qispinqa hinaptin riki quizás hasta uchku wasipipas chay llapanmanta riki wakillanpas tiya imanqapas llapankupas. Chayta justiciaña chayta qawarin riki. Llapan tiyachiyta o wakillanta tiyachiytapas. Horapas apurawchallaman avanzachkan chaynakuna wawqillaykuna panichallaykuna willakuykuna. Chaynataq riki kaypi nichkarqanchik, a ver, más willakuykunatañataq ya kaypi rimaylisunchik tayta Rafael López Aliaga. Pi mana riqsinchu tayta Rafael López Aliagata. Paysi pagachkan motokunaman, moto, chay moto, taxa motochatayaq. Carropa precionta. Imañamá chayqa kay tayta Aliagaqa. Locoyanchu yanqa qullqita gastan, a ver. Rantichkansi 400 motocicletas por 22 millones de soles. ¿Ah? Cada moto cuesta 50 mil soles. Mama chayay, mama, ima clase mototaq chay 50 mil soles pa chaninqa. Ni moto taxi chaynasuq cuestanchu, chay motoqa ni moto, ima ninkun chay moto nata, chay moto especial kan Davison nisqankuna, chay marcas especialkuna kan. Porque chay Honda nisqankuna comunmiki. Hitachi, chay marca chinokuna kachu, chay comunmiki. Pero ni chay marcayuq motopas chaynasuq cuestakullanchu, mamalla. Sapa moto, chay moto lineallata nichkanchikqa, chay mana moto taxitachu, ni moto taxipas chaynasuq cuestanchu. ¿Ah? Ay, chaynata pagachkan 50 mil soles por moto. A ver, kaypi precionta churaykusunchik. Moto Harley Davidson, chayta, a ver, Harley Davidson chayña. Chay moto kay Perupi haykataq cuesta. Vamos a ver, vamos a ver chayta rikaw. Kay Perupi cuestan Harley Davidson, a ver cuánto está costando un Harley Davidson. Precios. Manan kasqachu precio. A ver, kay eBaypi. Pero man eBayqa manan engañaruwasun. Aquí está Harley Davidson. Harley Davidson Lima, ¿cuánto está costando? A veces precio churamunkuchu. Un ratito, ver cotizar, moto, ahí está cotizar. Pero manam precio kanchu. Precionta mana churamusqakuchu. Chayna a veces pasa como que cotizasqaraqmi mañakamunqa, chay moto haykataq cuesta, bueno. Ima institución personal, bueno, son casos, ¿no? Pero a ver si por aquícito encontramos, a ver, si cotizar, todo es cotizar. Cotiza y niwanchik. Bueno, ¿cuánto estará un Harley Davidson? Chayqa cuestakullantaqmi, chay Harley, puro Harley Davidson, ahí está. Mercado Libre chaypi más o menos precionta yachaykullasunchik. 5000 dólares un Harley Davidson X 1200. 5000 dólares, ¿ah? 5000 dólares, 5 por 4, 20, 20,000 soles. Ya, pues, menos llaman. Chaynasuchu, 20,000, sino 18,000, chaynalla kachkanqa. ¿Ah? Tapi su precio de Harley Davidson. Ah, kaypipas nichkan, a ver, espejos allá. 3700, bueno, kay segunda chañacha. Bueno, chaqay chay preciontapas qhawaykunchik, son 5000 dólares, un Harley Davidson. Kunanqa rantichkan con 50,000 soles, Rafael López yanqan. Antes mana presidente ganarurqachu, presidente ganaruspa imata ruwawachkaswan kara. Chayñataq, a ver, kay parakunamanta ñiqanchik, pero mana parakunamanta rimachkaspa universidadkunamanta rimachaykusunchik. Ya. Universidadkunamanta rimaspa niwachkanchik, ya kunanqa riki examen de admisión hamukuchkan, warmanchikkuna estudiayta munachkan universidadpi. Hinaspa mayqin universidadpiraq estudiaruy, mayqin universidad, alli allin universidad nispapas caprichakuchkanku warmanchikkuna. Paykunapaq rikaw, mejores universidades, ¿ah? De categoría. San Cristóbal riki qhipachallapim kachkan, último qhipa chupachallapim riki. Universidad Cayetano Heredia, chaysi alli allin universidad, ¿ah? 100 puntos wawqillaykuna. Pontificia Universidad Católica del Perú, chaypis allin surikaw, allinkunatam paykunapas llamkachallanku, estudiallanku, ¿ah? 78%. Universidad Nacional Mayor de San Marcos, San Marcos 54%, Universidad Agraria de Ingeniería, UNE 25%. Chaypa qhipanmanña hamuchkan riki, wakin universidadkuna, porque kachkan achkaraq universidadkunaqa, y llaqtanchik universidadkunapas faltachkan del centro, de Ayacucho, faltakuchkan riki. Entonces, kaypi kaqaya nichkanña, y haykapitaq examen de admisionkuna kanqa, chaytapas chaqchuykamullawanchikña riki. 14 de enero, paqarin kanqa Universidad Cayetano Herediopi examen de admisión wawqillaykuna, evaluaciones nichkanmiki, modalidades examen general, secundaria, quinto secundaria paykunapaq riki. Chaynataq nichkan kay PUC, Universidad Pontificia Católica del Perú, chaypi examen de admisión domingo 11 de febrero. Postulay munaqkunapaq willamuchkaykichik rikaw. Chaynallataq Universidad Mayor de San Marcos, examen abril y o marzo, entre marzo y abril. Chayraq willakamunqaku, chayraq programachkanku, manaraq fechan churasqaraqchu. UNI, Universidad Nacional de Ingeniería, 12, 14 y 16 de febrero. Kimsa punchaw kanqa por áreas: matemática, humanidades, aptitud vocacional, académica, química, física. Por áreas kachkanqa rika, o por apellidos imaynaya, bueno, chayman qillqakuspaña riki willamusunkichik, kaypiqa chaytaqa willamanchik, simplemente niwachkanchik. Kimsa punchaw kanqa, 12, 14 y 16. Chaynataq César Vallejo, César Vallejo igual, allin su kachkan, sedenkuna kachkan Trujillo, Chiclayo, Chimbote, Piura, otros, Lima. Pero Ayacuchopiqa mana kanchu, rikaw. Chaynataq nichkan Universidad Católica Ángeles de Chimbote, paykunapas igual, allin qhari kachkanku nin rikaw. Cayetano Heredia, mejor universidad peruana según T. Timus Higar Education. Mallay mama ima institucionkunaña chaykuna rikurikamun, paykuna chay tupukunata riki ruramullanku, hinaspa riki nichkan, porque a nivel mundial hayka universidad kakunpas, chay a nivel mundial riki kay tawa universidadninchikkunata listaykapullawanchik wawqillaykuna pallaykuna. Según T. Timus Higar Education, chaypa chaqchumusqanmi hina kay Universidad Cayetano Heredia está en el puesto 601, mamallay mama. 600 upiña kachkasqa, oh. Pero mana yachanchikchu hayka universidad ya kakun a nivel mundial rikaw. Chinapi, Japonpi, Españapi, Coreapi, Rusiapi, Estados Unidos, México, kay Latinoamérica nisqallanpiraq, oh, hayka universidad kakun, oh. Por cultura general yachaykullanichu ñuqallaypis. Chayta mejor riki yapa hamuq programapi taqwichakuna kanqa riki lliw yachananchikpaq hayka universidad kakun. Sabe Dios riki sapa llaqtapi nisunchikya Perú o Bolivia o wakiqkunapi. Pero llapachantaqa mana ñawinchayta atisunchu, simplemente yachayta munanchik ya tanto universidad talpi tal chayllata rikaw, estadística básica rikaw, chayllata kay Perúpi tanto universidad, casi 39 universidades chaynallan kachkan rika mascara menosyarachin riki chay SUNEDU riki aw. Bien, chayna rika wawqichallaykuna panchallaykuna chaynallataq riki hamuchkanña riki kay carnaval feriado. Hinaptin riki kay feriado kay watapi haykataq kanqa? Qallaykurqa kay 1 de enero, lunes 1 de enero, año nuevo. Febreropiqa mana kanchu feriadokuna. Único año nuevolla kay eneropi. Febrero mana kanchu feriadokuna. Marzo, jueves santo, viernes santo. Jueves 28, viernes 29 de marzo. Chaypi tupamuchkan Pascua, Semana Santa ninchikta riki, piqa riki, chay tupamuchkan. Abril, mana kanchu feriado. Mayo, 1 de mayo, Día del Trabajo. Junio, 7 de junio, Batalla de Arica y Día de la Bandera. Sábado 29 de julio, San Pedro, San Pablo. Chay hamukuchkan rikaw. Católico vidapaq rikaw, San Pedro, San Pablo. Chaymanta julio, hamuchkan Día de la Fuerza Aérea, 23 de julio. 28 de julio, Fiestas Patrias, 29 de julio, Fiestas Patrias, 28 y 29, Fiestas Patrias miki yachasqanchik hina. 6 de agosto, Batalla de Junín, 30 de agosto, Santa Rosa de Lima. Septiembre, mana kanchu feriado. Octubre, combate de Angamos, 8 de octubre. Noviembre, Todos los Santos. Diciembre, Inmaculada Concepción. 9 de diciembre, Batalla Ayacucho. Y 25 de diciembre, Navidad. Chaykunan chay feriadokuna kunan watapaq wawqichallaykuna panichallaykuna. Chay feriadokunapi wakiqcha samanchik, beneficiachikunchik, wakiqqa manayá wawqillaykuna pallaykuna. Campesino runapaqmi feriadopas kanchu, manam riki, apenas Semana Santapis quizapas riki puririnchik llaqtanchikkunapi organiza kasqanrayku riki, diferentes actividades, festivales, encuentros, bueno, tukuytapas llaqtanchikkunapi autoridadninchikkuna ruran, chay participanchik riki. Pero manam feriadochu chayqa riki, aunque tupamun riki Viernes Santo, Jueves Santoman riki, kay marzo killapi. Chayna wawqichallaykuna, panichallaykuna, kayqa riki instituciones públicas nisqanpi llama sam sam llamkaqkunapaqmi, llamaqkunapaq, llamkaqkunapaqmi riki, paykunapa eso siqa riki, aunque sea watantinpas feriado kachun nichkankuñachik wiraquchakunaqa. Bien, wawqichallaykuna, panichallaykuna, chayñataq riki tukupananchikpaq ña horapas riki avanzaykamuchkanña. Kay fenómeno del niño nisqanmanta rimarisunchik. Chaywanchik tukuna kanqa, a ver kachkanraqchu mas willakuy. A ver qhawachaykusaqyá. Kay kaychapi pakachakuwachkanraqpas willakuy. A ver, a ver, a ver. Ah, sí, minería nisqanmanta pakakuchkasqaraq riki. Aunque chaytaqa qhipachapaqpas churaykusunchus, churaykusunchusmi, ah. Kayta. A ver, kaynaykusaq, un ratito, un ratito. Control C, hinaspanchik hanayman aparusunchik. Kaytaqa kay semanantinpas parlakusunmi, riki, Bien. Entonces, kaynamanta rimarisunchik wawqillaykuna, pallaykuna. Kay parakunamanta maymanta kay videonchik churaykusaq. Chay chaymanña. Bien, entonces nichkanchik kay qawanchikpiña kay fenómeno del niño nisqan, pero ichaqa kay niñuchas mana kallpasapachu kachkan. Qallaykuyllanpiqa kay qaynawata riki nirqaku, hamukuchkanmi niño manchakuyllapaqña achachaw nispa riki lliw institucionkuna Estados Unidos chay kay punchawkuna qhawariqkuna kay Perupi kay Sename, EFEN nisqan chay institucionkuna qaparkachamurqaku ñuqallapi nirqani hamuchkansi. Pero mana yachakunchu fuertechu kanqa, baqullachu kanqa, muchuychu kanqa imaynaya. Norte lawpaqsi nisyu para, centro lawpaqñataq pawa pawa para, sur lawpaqñataq muchuy. Pero chayna kachkaptinqa kay puquy chayaramuwanchik qawanchikman riki hinaptinsi kay niñucha mancharisqallaña kachkan. Kay niñucha riki fenómeno niño nisqanyá chay niño global. Qaynawatan maqtachatam chaymantaqa manchakuyllapaqña rimakurqaku riki afectanqa a nivel mundial produccionkunata, wakiqkunapis muchuy kanqa, wakiqkunapi riki lluqllapa apasqa. Atin kay pasaqkunakamallapas lunespaqraq riki nichkan según Sename nisqanmi hina qallaykunqa oficialmente fenómeno del niño. Chaynachu chay imaynaya. Aw, Paykuna qhawaspanku ninku, kayqa niñuñam, kayqa manaraqmi, niñuña, manaraqmi, pin kikinku pura huknin institución niñuñam nin, hukninqa manaraqmi, hukninqa ñam qawanchikpiña, hukninqa chayraqmi chayamunqa. Mañay chayqa, bueno, hina chay discutinakuchkachunku, rikaw. Con tal que ñuqanchik yachananchik chaynakuna pasakusqanta, ni paykunapas acuerdoman yaykuchkankuchu. Pero ichaqa kay quni qunichalla kay willakuy, kay willakuytaqa mana may radiopipas uyarinkichu, wawqichallay, panichallay. Ñas kay fenómeno niño riki hawa hawanchikpiña kachkan. Pero oficialmente kay 15 de enero chay chaymanta hawanchikpi, aunque wakiqa ñam kay pasaq semanamantaraq, kay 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 hamuq semanamanta rikaw, ña qallaykunña ninkutaq rikaw. Bueno, imaynay chay aw, imaynay chay, manay ñuqanchik riqsinchikchu, paramusqa mana paramusqallanta yachanchik. Pero nichkan kay niñochas manchakuchkan. Tumpa irqicha piña piñacha rikurimurqan kunanqa debiliachkan, sunsuyachkan nichkanku. Chaymi kunanqa nichkankuña fenómeno del niño kanja débil nispañataq kunanqa. Pero ichaqa kay parakuna kay niñowan tumpata taqruchakuykuspa hina kay puquy parachañam hikutamuwachkanchik nin riki. Chaymi niwachkanchik riki, aw kay punchawkunapaq Limapi, huklawkunapi para hikutakamunqa nispis, justamente kunanpas paramuchkan, ipuchamuchkan riki, aw. Y huklawkunaman parachkan, huklawkunamanqa manataq riki, aw. Chayna pasakuchkan riki. Ñas kaypi publicamunku a nivel Ayacucho 31 distritos, Cajamarca 28 distritos, Libertad 22 distritos, Huancavelica 17 distritos, Lima 17 distritos, Arequipa 15 distritos, Apurímac 11 distritos, Cusco 7 distritos, Piura 3 distritos, Junín 1 distrito, Pasco 1 distrito, Huánuco 1 distrito, 212 distritos chaykunam kachkan ancha sasachakuy ukupi, alto riesgo. Lluqllakunam apanman llaqtakunaman yaykunman, mayukuna miraspam runakunata afectanman nichkan, 398 distritos en riesgo, costa y los Andes, wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki nimun Senami, costa y los Andes. Hinaspa niwachkanchik kay punchawkunapaqmi nishu parakuna kachkan, ari huklawkunamanqa lluqllakuna afectachkansa, incluso chay lanchachakunatapas kay yunkalawan ariki, kay hacha yaku risqanrayku, allpallaña riki yaku risqanrayku rumintinkuna, aunque rumikunaqa manachus nachakunacha, qiruchantinkuna, qirucha sachachan chaykuna puririchkan chay hacha putka yakupi, chaykuna hasta lanchachakunatapas tikrachkan riki, tikrachkan. Chaynaqa hamuchkan mas para kay punchawkunapaq a nivel Amazonas, Ayacucho, Cajamarca, bueno, paraspaq parallachun ya, paratam necesitan riki. Justo ñaqalla rimarachkarqani llaqta masinchikkunawan wak Huancavelica lawpi kaqkunawan, hinaspa niwan kaynata. Waklawmanqa kay usyachaykauptinmi lliw llapa kawsay chakikuchkanña, parata munaniku. Kay qamkunapapiqa parallaña kakuchkasqa. Chayta munaymanku waklawmanpas chay chaykunanta nispa rikaw. Chaynata rimarichkarqaku, chay rimariqta uyarillachkarqani wawqillaykuna pallaykuna. Bien, entonces kaymanta tukupananchikpaq kay kay fenómeno niñomanta tukupananchikpaq wawqillaykuna pallaykuna. Nichkarqani riki chay rimayta tukupaykusqa. Chay niñuchas liso lisucha qallarimusqa piña piñacha. Hinaspa riki chay piña piñacha qallarimusqanrayku riki especialistanchikkunapas institucionninchikkunatapas riki rimachirqa Estados Unidos chay institucionmanta qallaykuspa kay fenómeno niño globalqa manchakuypaqmi achachallawya nispa qawanapaq riki aw. Pero kunanqa ima nichkankuñataq manan chay niñuchaqa sunsuyarunmi. Inanición hapichkan. Ima ninkum chay warmakunata mana allin kapchicha sunsurayaqchata tiene desnutrición crónica ninku aw. Desnutrición crónica. Chaysi hapirun kay niñuchata wawqillaykuna pallaykuna kay climataya. Chayta hapirun. Desnutrikuchkansi, debiliachkansi chay nichkan. Ari kay punchawkunapi hawa hawanchikpiñam kachkan, chayraqmi chayamunqa, pero chay niñucham tumpa debillaña kachkan. Más bien kay fenómeno natural hina paramunan puquy tiempo chaymi ganachkan nin. Pero mana chayllachu, ima hinaspa nichkan kay niñuqa kunan wata ripukunqañam. Na, ripukun porque qallariyninpi nirqaku 8 watam chay niñuchaqa tiyakuykuspan riki sasachakuypi tiyachiwasunchik, sasachakuy kanqa 8 wata nispam rimakacharqaku. hasta chunka watapas quizaya tiyakunqapas chay ñiñuchaqa nispa chaynakunata rimakacharqaku. Pero kunanqa nichkan manan, kunan watallañas kay 2024 pis kay chawpi watapi ripukunqa kay ñiñu. Pero ichaqa pitaq chayaykamunqa? Mama ñiñacha chayaykamunqa. Iskaymi fenómeno del niñokuna o chayna sutiyuq fenómenokunchikkuna. Hukninmi fenómeno del niño, chaymiki chaya chaymiki paqarin kay Océano Pacífico Central nisqanpi o costa norte kay Ecuador país Ecuador línea ecuatorialpi tarikuchkanku Ecuador rika chay Ecuadorpi sutin rika chay línea ecuatorial chaypi paqarin chay fenómeno del niño quni cercanpi kaqta como qunispan waspirachin natin chay waspiynin paramun rato ratomantas llumpaytañataq lluqllachin rikaw chay chay fenómeno niño chillkasiki niño ninku rikaw y mas karuniqmanqa mana haypanchu chay quniriynin natinñataq mana haypasqanpiñataq mana parakanchu chaymi muchuy ninku riki ah chayna chay niño niñowanqa chay cercan lawpis nisyu para quni quni karuchanpiñataqsi mana haypasqanrayku parakunapas riki apurawchallaman cercallanpi tukurun mana karumanqa riyta atinñachu chaypas sutin fenómeno del niño. Y chay fenómeno de niña nisqanqa anchayñataqmi paqarin kay hina kay Pacificopitaqa hina kay Pacificopi pero ichaqa kay Antártico lawmantas chiri chiri wayracha pukumun kay Chile lawninta hinaspas yaykumunqa riki chay niña nisqanqa chiri chiris. Chaysi kunan wataqa chawpi watamantaq chay ñiñucha ripukuptin chay ñiñachaña yaykuykamunqa. Hinatinsi chay ñiñachawanqa chiripi kasunchik. Maqtachatas chirikamunqa kay wata wawqillaykuna pallaykuna wata chawpi watakamaya kay ñiñuwan compañanakusunchik chawpi watamantaqa chay ñiñañas yaykuykamunqa. Hinaspas chirita aparimunqa chaysi isusiqariki como chirichapiqa husnichakunapas purichakun hawka, puyukunapas purichakun hawka, runtu parachantinkuna, chikchi parachantinkuna, lastantinkuna purichakunqa hinatinsi suficiente parañataq kanqa nichkanku. Chaynachu kanqa imayna kisay ñiñachapas chay chiri ñiñacha sunqu suwa ñiñacha Quizá manapas cumplirunqachu kay niño hina rikaw. Allin allin qhari qhari yaykumuchkas quizá mancharikuspan ripuchakunqapas ratuchallapas rikaw. Watalla único kay niño compañawasunchik. Y kay ñiñapa ñataq hamukuchkan. Y chay ñiñamantaqa manaraqmi rimankuraqchu, kay chaymi kay programallanchikpiraq, a ver, nichkanchik riki punta punta willakuyta. Seguramente hamuq punchawkunapiqa huk programakunapipas, huk noticierokunapipas uyarinkichikña. Kaypiqa ñuqanchikqa riki pakasqa willakuykunatam huñuchakamunchik tukuy maykunamantapas. Hinaspam chiqapchachkanchik. Tin qipanchiktaña wakiqkunaqa riki chiqapchamunqaku alli allinta taqwikachaykuspaña riki chayraq ñiñañam kunanqa nis ñiñamanta rimakuyñataq qallakuykunqa más o menos haykapimanta febrero o marzo o abril chay chaymantaqa ñiñañam ñiñachaña ñiñachani ñiñachamantaña rimakuy kanqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaynan kachkan kay asunto del fenómeno niño global y fenómeno de la niña. Ñiñañas hamuchkan wawqichallaykuna panchallaykuna chiri ñiña mana kuyakuq sipaskuna warmichakunata mana kuyachakuqta ninku ima ninkum ima ninkum a ver warmichakunata sunquykiqa chiri chirim nispa aw anchay chiri chiri sunquyuq ñiñaya yaykurimunqa wawqillaykuna pallaykuna. Con eso tukupayniman chayaykullanchik yaykuykullanchik wawqichallaykuna panichallaykuna ripuchakusaq pasachakusaq FMnchikpas aviarukunñamá ripuchakunña. Bien, chaynaman kay willakuykuna riki a ver qué tenemos aquí, tenemos nada lluqsiykamuchkarqanchik riki a través de Facebook, chaynataq lluqsiykamuchkarqanchik a través de RTV Rimarininchik, Rimarininchik RTV. Chayta maskanayki kay YouTube nisqanpi, kay programanchikta chay YouTube nisqantakama uyarinaykipaqpas. Entonces lluqsimuchkanchik, primer programa lluqsimuchkan riki wakiq programakuna o bien Facebookllanta o bien YouTubellantam chaqchurimunku. Pero ñuqanchikqa chaqchurimuchkanchik Facebooknintinta, YouTubenintinta al mismo tiempo, Munanki Facebooknin uyarikuyta, Facebookninta uyarinki, YouTubein uyarikuyta, YouTubeinta munanki FMnta uyarikuyta, aunque FM qariki kay señal FM haypasqankunallapi ma. Mientras Facebook, YouTube chaynintaqa uyarikuwaq maypipas kanki Limapichu, Arequipapichu, Cuscopichu, Estados Unidosmanchu ripukurqanki o Europapiñachu kachkanki tayta qhari Bastidarninchik hina. Bueno, uyarikuwaqyá maymantapas. Kunan ichaqa aviakullasaq ripuchakusaqña wawqichallaykuna panchallaykuna. Ripukullani. Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.